sul on juba põhimõtteliselt omas nii-öelda miljardi firma käes, aga palju sa tegelikult, ja me siin Äripäevas ka loeme siis kõik need miljonid iga paari kuu tagant sul kokku, aga palju sa reaalselt oled siis Boltiga teeninud? Tänaseks Bolti turuväärtus viimases investeerimisraundis oli üle miljard euro ja asutajatel on täna õnneks hea positsioon, kus meie käes on enamus otsustusõigusest, et me saame ise suunata, kuhu ettevõtte läheb ja sellest tulenevalt ka suurem osa sellest ettevõtte turuväärtusest on täna eestlaste käes. Ja kui nüüd mõtelda nagu teistele ettevõtetele peale Bolti, kas sa ka kuskile mujal investeerid? Peamiselt keskendun ma ettevõtte arendamisele, aga olen teinud Eestis mõned väiksemad ingelinvesteeringud ja aidanud teisi tehnoloogiaettevõtjaid siis oma teekonna alustamisel. Ja mis on need huvitavad Eesti ettevõtted, millel sa ise silma peal hoiad? Eestis on tegelikult üllatavalt palju tublisid tehnoloogiaettevõtjaid ja tundub, et neid tuleb igast juurde. Et mõned viimased, keda ma olen üritanud aidata, on näiteks Upsteam, kes tegeleb siis autode puhastusteenusega, või Veriff, kes isikutuvastuses on üks maailma liidreid. Et siin kõik kõlab nagu väga hea investeering, aga mis on olnud sul elu kõige halvem investeering? Elu halvem investeering on ilmselt olnud see, et ma ei hakanud tehnoloogia investeeringutega peale varem, et magasin Eestis mõtmed head ettevõtted maha, kuna lihtsalt ei olnud sellel hetkel võimalust.